السلام عليكم. هذا باش شي 3 ايام ما حطيت لا فيديو لا والو، لحقاش كي دايرين لاباس عليكم، كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير. الوغ اليوم ما كاين لا طبخ لا والو. اليوم اتصلت بيا واحد البنيته في لا فاكولتي سيونس ايكونوميك وقالت لي باش نولي نشرح لهم هاد الشيء ديال لا فراز انتروغاتيف. الوغ غادي نبداو على بركه الله. شنو هي لا فراز انتروغاتيف؟ هي الجمله اللي كتحط فيها اون كيستيون، السؤال اين ابي؟ où est mon père؟ d'accord. donc la phrase interrogative exemple où اين où est mon père؟ فين هو ابي؟ انا وجدت الدرس باش نمشي تدريجيا باش يجي درس ان شاء الله زوين. ديفينيسيون هي غادي نفسروا اشنا هي لا phrase interrogative. C'est une phrase que l'on utilise pour poser une question. Donc, elle se termine par un point d'interrogation. هي جملة اللي كنستعملو باش نحطو pour poser باش نحطو une question سؤال. إذن هي كتنتهي elle se termine par un point d'interrogation. إذن هي كتنتهي باش بنقطة الاستفهام. ياك هكا كتقولوا ليها كي كنقول لكم العربية ديالي حاولوا تجاوبوا معايا في العربية ديالي، راه العربية على قد الحال. exemple مثال vas-tu au cinéma؟ واش انت غادي للسينما؟ d'accord. هذا c'est un exemple. كاينين بزاف النواع. il y a beaucoup de types de phrases interrogatives. On va commencer par celle-là. Quand on peut dire que la phrase interrogative est disjonctive. وقتاش نقدروا نقولوا وقتاش نقدروا نقولوا بان la phrase interrogative راه هي disjonctive. d'accord. وقتاش؟ alors هي هي la phrase elle est disjonctive. هي disjonctive quand dans cette phrase il y a une alternative. Qu'est-ce que c'est qu'une alternative? Une alternative, c'est quand on a le choix. عندنا نقدروا نختاروا بين جوج الحوايج، غناكل ولا ما غناكلش، غنلبس الكحل ولا غنلبس الحمر. فهمتوني؟ هذه هي l'alternative. Nous avons le choix entre deux choses. Donc, la phrase interrogative disjonctive, أولاً عندها une alternative. D'accord? Donc, veut dire avoir la possibilité de choisir. De choisir شنو؟ De choisir exemple entre oui ou non. Veux-tu manger ou non? Est-ce que tu veux manger? Wesh oui ou bien non? فهمتوني؟ Donc, j'espère que c'est clair. Donc, exemple, allons-nous au cinéma ou rester à la maison? On l'appelle la phrase interrogative disjonctive. Pourquoi? Parce qu'il y a une alternative. Nous avons le choix ou bien d'aller au cinéma ou de rester à la maison. Donc, il y a un choix dans la question. Donc, c'est une phrase interrogative disjonctive. بنتي أنا كنحاول ما أمكن باش نبسط لك الأمور باش تفهميني. داكوغ. أول ما غادي يوصلك الدرس نبغيك باش تتصلي بيا. التليفون ديالي دائما كنقيدو لأي واحد، لحقاش أنا كنخدم مع أي واحد، ما عنديش مشكل. غير كان اللي عطاني شي حاجة يتسناها 24 ساعة. والسميه ديالي راه في لاشين ديالي جو مابيل زهور. صافي مفهوم دابا هنايا؟ اوكي. on va passer à la phrase interrogative. il y a un genre de phrase, c'est la phrase interrogative et délibérative. Quand est-ce peut-on dire que la phrase interrogative est délibérative? Cela veut dire هذا كيعني quand أنا أو أنت
on pose une question. Une question. Et on est libre, on est libre de prendre la décision que l'on veut. La phrase interrogative et délibérative, les deux points, ils vont vous expliquer quelque chose. Cela veut dire que quand moi, ou bien toi, ou là, etc., on pose une question. Donc, on est libre de prendre la décision que l'on veut. Exemple, je vais où maintenant? Je vais où maintenant? إذا أنا حرة. نمشي للسينما، نمشي نعس، نعيط في التليفون، أنا حرة في راسي. Donc, هذه كتسمى délibérative، جاية من libre. جاية من la personne elle-même, elle est libre de faire ce qu'elle veut. D'accord? Donc, dans ce cas, on l'appelle la phrase interrogative délibérative. Donc, je peux aller où je veux. Je suis libre. Donc, c'est la phrase interrogative délibérative. Bon. On va passer à la phrase interrogative fictive. Dans ce genre de phrase, il n'y a aucune réponse. La phrase interrogative fictive, elle pose une question, mais ما تنتظروش une réponse ما غادي يجاوبكم حتى شي واحد والجواب ما كاينش اصلا. كيفاش استاذه؟ شنو كتخبري يا استاذ؟ واش عمرك شتي كيستيون ما فيهاش الجواب؟ ها وليداتي. Pourquoi, exemple, pourquoi je n'ai pas écouté les conseils de mes parents؟ علاش انا ما تصنتش الارشادات ديال والديا؟ les conseils الارشادات mes parents والديا je n'ai pas écouté، ما سمعتهمش. فهمتوني؟ فاش كنوحلوا في شي حاجه، كنوحلوا في ان بروبليم، كنبداو نقولوا علاش انا ما سمعتش. شكون اللي غادي يجاوبك؟ ما تجاوبك حتى واحد. Personne ne va répondre à cette question. Donc ça s'appelle la phrase interrogative fictive. Maintenant, on va passer à la phrase interrogative fictive rhétorique ou oratoire. وي أستاذة مشيتي بعيد. شوفوا وليداتي كلشي سهل. Il faut seulement prendre le temps d'écouter ma vidéo بشوية عليكم avec un cahier, un stylo et des feutres pour faire un schéma. Donc la phrase interrogative fictive, rhétorique ou oratoire. Dans ce genre, de la phrase, la réponse est évidente. Et là, on n'a pas besoin de réponse. الوالدين قياس الخير إلا كانوا ماتوا ما عندناش une réponse. الوالدين هنا في هاد لا فيكتيف سي ترو طار. ما تصنتيش، يعني نجحتي ولا ما نجحتيش راك انت ما تصنتيش. D'accord? هنا on n'a pas besoin de réponse. Pourquoi? Parce que la réponse est évidente. On a comme exemple. La maîtresse parle. La maîtresse parle. دخلتوا لا كلاس، هي دايره لكم الدروس لي كور. et puis un jour واحد النهار قررت بان اول ما تدخلوا il y aura un examen. صافي دونك نتوما راه خصكم تراجعوا، ماشي تسناو حتى نهار اللي تقول عليكم. دونك دخلت قالت لكم هذا prenez une feuille, un stylo, ramassez les cartables, vous avez un examen ou bien vous avez un test. Donc supposons شي واحد قال لها pourquoi madame, est-ce qu'il y a un examen aujourd'hui? شوفوا واش غتجاوبوا. Avez-vous besoin d'être averti pour l'examen? فهمتوني؟ هي حرة دير l'examen وقت ما بغات. دونك هي ما غتجاوبكش، انت ما غتقدش تقول لها وي ولا نو، لحقاش انت اللي غادي تجاوب، ما عندكش الحق باش تجاوب. دونك on n'a pas de réponse. هي la maîtresse dit avez-vous besoin d'être averti pour l'examen؟ قالتها لكم كلكم. دونك شكون فيكم اللي غادي يقد يقول لها لا ما عندكمش الحق، لحقاش هي كدير الدرس elle fait la leçon doit être révisée et c'est tout. Maintenant la phrase interrogative direct. كتعرفوا le style direct. كتعرفوا le style direct. Je mange une pomme. هذا le style direct. Je parle à mon frère. Le style direct. D'accord? Le style direct.
لحقاش الا بغيت نتعمق معاكم راه ما غاديش نفضي. المهم انا جيتكم في لو ستيل ديريكت. داكوغ. كنهضر مع خويا كنقول ليه دي موا اون سور سو سوار. كنهضر مني ليه هو حدايا وانا حداه. دونك لا كيستيون est posée directement à la personne à laquelle on parle. أنا كنهضر مع خويا, je lui pose une question, je lui dis dis-moi on sort ce soir et je mets un point d'interrogation. يعني راني كنسولو. Donc ça s'appelle une phrase interrogative directe. Maintenant, j'ai une phrase interrogative indirecte. Indirecte. Est-ce que la question, je vais la poser à quelqu'un qui est à côté de moi? Je vais poser une question à quelqu'un اللي خصو يجاوبني على شي حد آخر. Bon, أنا نهضر باللغة العربية ونعاودها فرنسية. Cette question va être posée à quelqu'un qui doit me donner des renseignements à propos de quelqu'un d'autre. غادي نحط سؤال واحد اللي غادي يعطيني الأجوبة على شي موضوع على شي حد آخر. Exemple. Toujours les exemples هما اللي كيكونوا زوينين هما اللي كيفسروا. Exemple. Dis-moi, قول لي, est-ce que les voisins sont là? قول لي واش جيران واش هما هنا؟ علاش انت خويا نتايا سير في لو ستيل ديريكت ودق عليهم اي لي فوازان vous êtes là. هذه غتسمى phrase interrogative directe. اي لي فوازان est-ce que vous êtes là؟ دونك كنسولهم هما ديريكتومون. ولكن هنا كنسول واحد اخر كنقول ليه انت قول لي dis-moi est-ce que les voisins sont là. Donc la question n'est pas posée directement aux voisins. Donc السؤال ما حطيناش les voisins eux directement. حطيناه لواحد الشخص اللي كيسكن حدا لي فوازان الجيران وقلنا ليه اجي واش عمر هنا واش الجار هنا. Donc c'est une question indirecte. Mes amis, ça c'est la leçon que m'a demandé une fille de la faculté. أنا غادي ننصحكم واحد النصيحة زوينة. الله يعطيكم الستر. Ne gardez pas la chaîne pour vous. ما تحتكروش لا شين ليكم. الله يعطيكم الستر. قولوها للناس يستافدوا. هذه أولا. ثانيا وليداتي نتوما اللي كتستافدوا معايا راه خاصكم ديروا ابوني وتشوفوا لا فيديو تشوفوا منها النص وديروا لايك وتبقاو تشوفوا لي فيديو. راه انا الا شفت بان لا طوندونس ديالكم ما كطلعش يعني نتوما ما مطلعينش ليا اليوتيوب انا غنستمر غير في داكشي ديالي اللي انا بغيت ندير القرايه ندير الماكله لي سورتي اليوميات ندير اليوميات السهرات ندير اللي انا بغيت. الوغ انا لا شين حليتها لكم. دونك افو نتوما اللي غتقرروا واش غادي نبقى معكم ولا ما نبقاش معكم. يلا بون شانس. السلام عليكم.